Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Удмуртиын йылпумъяськизы мусколы сӥзем нуналъёс, соос кык нунал кыстӥськизы. Таӵе программа Удмуртилэсь но шоркарлэсь герӟетъёссэ юнматыны кулэ. Мускоысь куноосын элькунмы понна шумпоттӥсь но сюлмаськытӥсь юанъёсъя кенешонъёс мынӥзы. Мускоысь лыктэм куноос шаерысьтымы калык дружинаослэсь ужзэс дунъяны быгатӥзы. Та ужпумъёслы элькун бюджетысь арлы быдэ 4 миллион манет уксё висъяське. Азьланяз та коньдонлэсь ог люкетсэ дружинникъёслэсь улонзэс страховать карон понна кутыны чакламын. Вераськонъёс мынӥзы нылпиослэсь тазалыксэс утёнъя, экономика, туризм удысъёсъя ужпумъёсъя но. Удысъёсысь ужпумъёсъя. Мускоысь ӧнерчиослэн верамзыя, Удмуртиен кусыпъёсты азинтыны луонлыкъёс вань, али ваньзэ кулэезъя радъяны гинэ кулэ. Туннэ дуннеысь финн-угор калыкъёслэн конгрессы ужаны кутскоз. Со ортче ньыль арлы огпол. Туэ конгресс радъяське Финляндиысь Лахти карын. Отчы Удмуртиысь но делегация мынӥз. Люкаськемъёс финн-угор калыкъёслэн туннэ но ӵуказе нуналзы сярысь кенешозы. Котыр ласянь эскерозы финн-угор но самодий калыкъёслэн кылзылэсь но культуразылэсь азинскемзэ. Вераськозы финн-угор калыкъёслэн ивор вӧлмытон амалъёссы сярысь но. Со сяна, саклык висъямын луоз мукет ужпумъёслы. Со калык огазеяськонъёс, экономика, котырысь инкуазь, тазалык. Котькуд калыклэн аслаз сюлмаськонъёсыз. Соосты сэрттон-пертчон, шарае поттон — конгресслэн валтӥсь мугез. Гурт удысъя лыдъян-гожъян дорозь кылиз на ӝыны толэзь. Элькунамы та бадӟым кун ужрадлы дасяськон уж Удмуртстатэн юнматэм планъя мынэ. Озьы ке но, перепись матэктэмъя шараясько куд-ог шугъяськонъёс. Герӟаськемын соос ӵемысь нимаз хозяйство возисьёсын. Юанъёслы валэктон утчало Балезино ёросысь лыдъясь-гожъясьёс но. Тӥни мынам виноградэ 15, 20 килограмм люкаса, люкаськом ни, сиськом. Виноград модосъёсты пыртозы ке перепись дыръя емыш сётӥсь будосъёс пӧлы, актинидия яке киви отчы уз сюры. Та будос емышъёс уг на сёты, сое лыдъялозы мукет графае. Балезино ёросысь Исак муниципал кылдытэтын лыдъясь-гожъясьлэсь ужзэ быдэстоз Ольга Князева. Переписьлы ас хозяйствоез вылын дасяське. Оглом шуг-секытъёс кылдыны кулэ ӧвӧл, шуэ кышномурт. Но куд-ог юанъёс вань ик. Вань милям хозяйствоос ӵеесь, кытын прописать каремын, но отын уг уло калыкъёс. А хозяйство вести каро, музъемъёсты обрабатывать каро, тӥни соосты утчано дыр луоз шуыса малпаськисько, и трос время отчы тратить быроз бен. Исак муниципал кылдытэтэ сизьым гурт пыре. Ольга Князевалы ортчоно луоз куиньзэ. Озьы ик солы юнматэмын бырем Пелёгурт. Татын улӥсез ӧвӧл ни, ваньмыз сямен бакчаос аналтэмын. Соосты но лыдъясь-гожъясьлы переписной кагаз вылэ нимысьтыз графае пыртоно луоз. Со вискын куштэм юртъерлэн ик куд-ог кузёосыз мар но со мерттӥськем каро. Горбушин кузпалъёс уло Исакын, но Пелёгуртазы 30 сотка пӧлысь одӥг сотказэ утялтыса возё. А кӧня музъемды, кӧня мар мертчиськоды, тодӥськоды-а? Бен мар трос, умдэ, пичи-пичи. Тӥни та мертамтэ ни, азбар. Пичи-пичи мертчиськом, было кӧня сотка. Исакын одӥг ведра кашкара, кубица татын. Тоже ведра. Сьӧры-пӧры, маке-маке, так. Ӧвӧл, ӧвӧл трос. Пересьёс дась юрттыны лыдъясь-гожъясьлы, но кышкало пӧяськисьёслэсь. Арлыдоос пӧлын сыӵеосыз ӧжыт ӧвӧл. Соин но вуоно арняе лыдъясь-гожъясьёс эскерон сямен ортчозы юнматэм хозяйствоостӥ. Соосты тодманы луоз дӥсьсыя. Переписчик вылын луоз лызжилет, ВСХП гожтэм кепка, со одно возьматыны кулэ удостоверенизэ но паспортсэ. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шоркар сюресъёсты ӧнерчиос но кивалтӥсьёс эскеризы. Тодады вайто, шуныт тол бере тросэз ульчаос ярантэм луизы. Асфальт интыен-интыен чылкак быриз шуыны луоз. Но туннэ машинаен ветлӥсьёс кӧня ке буйгазы ни. Сюресъёс выльдӥсько, техникалы но адямилы кышкытлык кылдытӥсь гопъёс ӵошкатэмын. Но «Автомобильная Удмуртия» огазеяськонысь ёзчиос эскерон ужъёсты кужмоятыны гинэ ӧдъяло. Со понна Ижысь сюресъёс вылысь асфальтэз Казаньысь лабораторие келяны чаклало. Со валаны юрттоз, куазьлэн пӧртэмлыкеныз яке кыӵе ке мукет муген шоркарысь сюресъёс сокем ӝог изъянмо. Со сяна, асфальт вӧлдӥсь куд-ог техникалэсь ужамзэ чакланы табере камераос юртто. Азьланяз таӵе регистраторъёс паськытгес вӧлмозы, оско автомобилистъёс. Улон шур, со быземысь дугдэ ке, ваньмыз дугдэ. Озьы шуо вир басьтонъя элькун станциын ужасьёс. Станциын туннэ 14 тонна вир люкало, нош со 15 сюрс пала доноръёс. Соос пӧлысь 4 сюрсэз сӥё-дано. Со лыдпус йылэ. Толон доноръёслэн дунневыл нуналазы милям съёмочной группамы вуылӥз вир басьтонъя элькун станцие. Ольга Блинова — сӥё-дано донор. Со одӥгез туннэ вир сётӥсьёслэн нуналазы ӟечкылано адямиос пӧлын. Ольга Николаевна сдала 98 раз, это 86 кроводач и 12 плазмаферезов. Итого в общей сумме получилось 37 литров 575 миллилитров. Но это же вот своего, понимаете, вот своего личного, да? Азьвыл донор луыны 60 аресозь лэземын вал, нош али асьсэос вир сётӥсьёс куремен арлыд кузятэмын. Тазалыкъя луэ ке, 70 аресъемъёс но ӟеч ужзэс азьланьтыны быгато. Ог 10 ар талэсь азьло вир сётыны лыкто вал тросгес 40 аресъемъёс, берло дырзэ со лыдпус егитомиз, 30 аресъемъёс лыкто. Туннэ вир басьтонъя элькун станциын дасям вир ӟечлыкезъя кунгож сьӧрынэныз одӥг радын. Сизьым ар талэсь азьло татчы 140 миллион манет тыр туала оборудование пуктӥзы. Ӝоген усьтӥськоз ПЦР лаборатория, со инфекциосты шараяны юрттоз, гепатитэз но ВИЧ-ез. Туннэ но соосты туж сак эскеро, но мукет амалъёсын. Доноръёслы луыса туннэ станциын вир тырмыт возиське. Ми туж шумпотӥськомы, ведь сомында адямиослы соос аслэсьтыз здоровьезэс сёто, чтобы особенно пичи нылпиос, соос туж трос кыллё гематологической отделениосын, и соослы милям доноръёс сёто, форменные элементы шуиське. Нылпи лейкозъёс эмъянлы умой сётӥсько, вань ке тырмыт тромбоцитъёс. Озьы 98 процентсэ покчи висисьёсты пыд йылазы султытыны луэ, шуо эмчиос. Уката ик вир выль ке, тромбоцитъёс вить нунал гинэ утисько. Соин станциын ужасьёс ялан акциос ортчытъяло, каръёстӥ, ёросъёстӥ ветло. Араз 14 тонна дасям вир пӧлысь 4 тонназэ лабораторие палэнэ потаса вутто. Доноре адями ачиз валаса лыктыны кулэ. Вирез сётыса узырмыны уз луы, лулпуш узырлык гинэ йылыны быгатоз. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын крематорий пуктонлы пумит митинг ортчиз. Шоркарын куд-ог улӥсьёс таӵе выльдӥськонэз умоен уг лыдъяло. Выль юрт улон коркаослэсь иськемын интыяськоз ке но, зын кырсь суретъёс соос пала вуозы, шуо. Кар кивалтӥсьёс нош оскыто: крематорий туала тӥрлыкез уже кутыса быдэстэмын луоз. Нокыӵе мултэс кырсьомытӥсь суретъёс инкуазе уз потэ. Вылаз ик таӵе выльдӥськонэз улонэ пыӵатон шайвылъёсын инты быремен герӟаськемын. Ижкарлэн тӧроез Юрий Тюрин верамъя, ог вить ар ортчыса шоркарын кулэмъёсты ватон интыос бырозы. Туннэ ини кар котырын шайвылъёс мултэс трос. Выль огъет берпуметӥ сюресэ келян зал но крематорий югдурез тупатыны юрттозы. Котькуд адямилэн луонлыкез кылдоз быръыны, кыӵе амалэн ватыны матысь адямизэ. Выльдӥськон Кар Кенешен эскеремын но кутэмын, вань куронъёс лыдэ басьтэмын но быдэстэмын, иворто Кар Думаын. Вотка ёросысь гуртъёсын жуг-жагез поттонэз сюлмаськонъёссы быръизы. Берло аръёсы бадӟым контейнеръёсысь сӥльоез нуыны гурт администрация нимысьтыз автомашина ӧте. Со ӝегаскытэк вуэ, нош котькуд коркась толэзьлы кык пол потто. Озьы ик автомашинаен. Нош ог вить ар талэсь азьло Кукуи муниципал кылдытэтын жуг-жаг интыянъя полигон лэсьтӥзы вал. Ми ужаны быгатӥм со свалкамы буквально одӥг ар гинэ. Ин сэре в срочном порядке косӥзы свалкаосмес пытсаны, со свалкаосты чисто пытсам, хотя и зарегистрированный вал ини, и али, конечно, намного лучше луиз. Тодӥськом точно, что калыкъёслэн жуг-жагзы дасямын ини, первая, третья суббота ми тодӥськом ини, что ми доры лыктоз машина. Гуртоос жуг-жагзэс люкаса возё, одӥг пол поттэмез 30 манетэн усе. Нокинлэн пумитъяськемез ӧвӧл. Тодо, машина лыктоз, нуоз. Трос этажъем коркаос доры нош ньыль площадкаос лэсьтӥзы, котькудаз ньыль контейнер пуктӥзы. Ӧтемъя вуэм машина бушатъя соосты котькытын чылкыт. Удмурт литература удысын выль вормон. Элькунысь калык писатель Вячеслав Ар-Серги трос кылъёсы берыктэмын ини. Ӧжыт ӧвӧл потэмын солэн ужъёсыз кунгож сьӧрысь кылъёсын но. Та нуналъёсы удмурт литературамес мукет выжы калык пӧлы вӧлмытонын писатель нош ик шумпоттӥз. Солэсь кылбуръёсын бичетсэ поттӥзы белорус кылын. Книга потэмын Белорус кунын литературалы сӥзем выль «Сябрина» ӵектоссы улсын. Проект Россиысь пӧртэм калыкъёслэн литератураосынызы тодматон вылысь чакламын. Вячеслав Ар-Сергилэн творчествоез ӵектослы кутскон сётӥз. Бичетэ ог 70 кылбуръёс пыртэмын. Талэсь азьло мынам трос гожъямъёсы потылӥзы вал «Неман», «Полымя», «Молодость», «Литература и мастацтво» газетын но журналъёсын Белоруссиын. Соосты люкаса, выльёссэ ватсаса, мынам белорус эшъёсы, коллегаос шуыны луоз, гожъяськисьёс, поттыны кариськиллям мынэсьтым нимаз книгаме. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ, пумиськытозь.